Usihambiseni konke. Nani siza nalo phakathi kwale nkundla. Njengabantu bazokuhlanganisa abantu basindidididi. Kodwa phakathi kwalo babamyalethu inqondo. Kodwa kwenzeka isimanga umntana welikhaya ngacababhusheza wathonga eliqomo. Wathi mama ibiyitafile entle enezinto zonke eziswiti. Sathengwa sazibeka. Wathi enye into eshotayo. Kushoda i-black label. Masicamabushe. Wasetyenziswa umntana walapha phakathi kwale nkundla xa bezivula liqonga. Wathi umnikusola licuba phakathi kwale nkundla kwabuzwa liphi icuba. Kwanyanzela masilibeke icuba. Athi ke le mbali. Yelaqonga ngeli xesha ke cama. Sisayisikelela mama. Phambi kuba siyise ebantwini bekhaya. Khona uzukuthi xa beyingcamla bazazi into ababangcamla ntoni. Kuphefumlelwe ke apha ngosithathu. Bangcamlile apho sithathu. Futhi bashwamile kuqala kunathi. Ngoku sawushwamisa nina. Athi omnye umama xa bendishwamisa ngolwesithathu andishwameli ukumila mhlekazi, ndishwamela ukuphila mhlekazi. Noba ukutya sikuqhelile mhlekazi, kodwa ngoko kukutya sekutheni sebengumqondiso phakathi kwegazi lethu. Sekufika xa nizawushwama emilonyeni kufike kube yithini, kube yinto entsha. Ibingathi yifuna ndigqiba uyithenga esitendini. Masiqamagusha ndenzela undingcwele. Emveni koko sisikele lokhu kutya bahlekazi. Camagu. Isewenkosi yethu nguYesu. Laliqonga nasesithathwini. Thixo wethu limiso lokubambondo phakathi kwale nkundla phezu komsebenzi wokuhlanganisa zonke iindidi zezitulo zelikhaya. Kodwa kwafikela Thixo wethu bakhona abantu abaleli ngomqolo phakathi kwamathamba lekhaya Thixo wethu abasele ngokube ngamathamba amhlophe sishukumisa.